Makusana kubwera uthenga wachisoni kunena zona kuti Madamu Anne Deble Mumba ameneno anali mkazi wa malemu a Profesa Peter Mumba atisiyatu atadwala mwadzidzidzi kutheka ena kumafunsa kuti amene wandendi ndani tafotokozani bwino ayendithu ambiri tikutsata bwino makamaka nkhani yokhuzana ndi malemu Madamu amenewa nkhani yawo yakhala kubwalo la milandu kusatira imfa ya amunawo a Profesa Peter Mumba ameneno anali lecture kuluwana maphunzitsa chemistry kumenewa. Ndiye tikakutengani mbuyo pang'ono paja malemu a Mumba anamwalira pa 25 April chaka chimene cha 2020 andi anamwalirira ku nyumba kwawo ku area 38 chakuntaya uko mu mzinda wa Lilongwe. Ndiye imfa yawo inali ngati ya zizizi zimene zinapangisa zona kuti kuchitika fufuku. Of course ntameneyo nkhani imene azavuta ndionena kuti anawodyesa poison inaonanso ma reactions achibale awo nkhani zake zinavuta osati masewera mpaka nano kumafika ntameneyo pamene polisi komanso achipatala amazatenga thupi lawo kuyamba kuchita ma test ena ndi ena after ndoti ma forensic test amenewa ndi pamene nokumazabwera revelation kuti malemu a Profesa Peter Mumba ndi kuti anadyesera poison of which ndi kuti suspect anali akazi awo amenewa a lady Anne Deble Mumba. Posatira zimenezi iwo anamangidwa pa 21 August chaka chimene cha 2020 ndi after kwamanga nkhanija inakhala ikupita ku bwalo la milandu la High Court. Lema court proceedings kumeneko anakhala akuchitika mpaka nanoko zafika poti iwo ankapanga apply kuti apasidwe belo kumeneko komano bwalo lalikululo linakana kuti apase belo nako maloya watathamangathamanga zikuoneka kuti anazapasa belo mano nkhaniyo inakhala ikupitirira ku bwalo la milandu kozafika pa 6 June mu chaka cha 2024 kumeneko kuno ndi kuti High Court inapeza olakwa pa mlandu wa mada motengeraso ndi section 209 ya Penal Code. Nawo posatira zimenezi zinapezeka zonena kuti anapanga revoko a High Court belo imene anapasidwa ija. Posatira zimenezo nkhani itapitirira ku bwalo la milandu pa 31 Oktoba chaka chimenecho cha 2024 bwalo lalikulu linapereka chigamulo chake kumeneno anawagamula kuti akakhale ku ndende kwa zaka zokwana 53 naso nkhani zake tinayitsata bwino mmene inayendera kumeneko. Nawo posatira zimenezi tinaona kuti mayi Mumba kusera kwa maloya awo anapanga apilo yake ndi kuti inachitika ku Supreme Court ndi anapanga file pa 22 November chaka chimenecho cha 2024 ndi nkhani imeneyo inakhalanso ikuyenda ku Supreme Court ko zafikatu mu chaka cha 2026 meneno judge wa ku Supreme Court amene watu ndi a Sylvester Kalemba anazapereka nawo chigamulo pa 13 January chaka chimene cha 2026 kuti no bwalo lalikulu la High Court zinthu zina sinaonekere bwinobwino makamaka nkhani yokhuza ndi chigamulo chimene anapereka pa mlandu umenewo ndi amene akukhale hearing ya appeal imeneyo ndi siku limeneyo la pa 13 January chaka chimene cha 2026 pameneno anazapezeka zona kuti aperekaso belo kumeneko kuti mayi amenewa atha kutuluka. Tinaonanso ambiri nkhani zake imene zinakhalira anapasidwa belo ndi kupita ku nyumba pamene ayembekezera zonena kuti kuzakhale kupitirira kumva nkhani yokhuzana ndi apilo imene anapanga apilo kumeneko ku Supreme Court. Kosi tinaona nkhanizo mmene zimayendera makamaka m'masamba mchezo anthu ambiri anayankhulapo. Nawo posatira zimenezi ndi pamene kwabwera uthenga kuti madamu amenewa atisiya ndipo maliro ndi kuti ali ku nyumba kwawo ku area 38 mu mzinda umene wa Lilongwe chakuntaya uko. Mayi Anne Deble Mumba iwo watu amachokera mboma la Mkhatabe pamudzi umene umaziwika zonena kuti Chitukuka. Mfumu yaikulu Malenga Nzoma nkhani zaketo ndi mmene zayendera zosakhala bwino mtengoti pepani akufamile maso abale onse amene akhuzidwa direct ndi imfa imeneyi ambuye yekha ndi amene ngathe kuonesa kutonthozani mzimu wa malemu Madamu Anne Deble Mumba onseto mumtendere. Nkutheka muli maganizo makosana pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo muti ofotokoza comment section omwe tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.